Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ziín bura fuijja tonzim asé, bura fuijja tonzimor rasta yían faiyé diya. Honnán maiyafua uggúa aníyere ziín toóñca goréra, ín bura fuijja tonzimor ekkán rasta. Asté asté fuain kúle dua. No buzó? Yían de asé tuáñrattún buzí faronnán, zani faronnán rasta. Yían óilde itará nak golaibar honó arekkán rasta no far. Nizottú hé cóktiyo nái. Cókti táibo, óttu itará 75 bosór goijjé de eçe rasta tuai no fattó. Zodi iín óilde eçe ekkóda, eçe bútore biyaram óilde honnán hoi faro né? Ziín hodún modarasa buli hoiyére, moloi ókkol dala gorí goríyére de asé bur bañdí bañdí ikká ikká duñriya. Amar bái, tuáñr bái, ei sei en goittó zade, híinoré átot loiyére nathok bazi ziín goríya, yían de asé tuáñrattún bondó goríbar rasta asé de ekkán. Honnán hoi faronné, modarasar moloi híinoré ei nathok bazi gorá híin bondó goríbar rasta asé ekkán. Honnán mane ettikká yó ekkán. Tuáñra Bangladecór mazé, modarasar mazé, e ham yían ettikká yó goríballa no saiyó. Ettikká, ettikká. Yían tuáñra hottú loile faibó? Añárar zibá Cék Burhán asé, íbar átottú zodi za gorá foré íbar átottú gorá bái faro, tuáñra ziín barkúle manúice eçé silla-silli gorór, toi baade yían cúza óile óibo. Cék Burhánor átottú añára yó uáno hoir, honnán, yían añárar dec no. Yían Bangladec, añárar dec no. Tuáñra modarasa kúliyére ze eçe faik garaiba, uán garaiba, híyan garaiba, ín añárar foicá diyum to. Foicá híba añárar decór mazé hazot no aibó. Yían to añárar dec no, añárattú zoi foribó. Hédin faik loi zai faribi né? Tui yíanor thiañ hósta goijjé no né? Tétolla goró goi, modarasa bondó, oçé no goijjún de hoçé decót. Kiyá? Héçe faik garaiba, héçe bout thiañ, folana dosana ziín goríbi, ín tui mori gilé yó añár nati futiye faibo. Tui hoóde Islamor beruddó no, Islamor beruddó no. Añár decót goró, añár dec házaibar añárattú beci daitto asé. Zaga zaga modarasa no goillé, zaga zaga rasta thík no goillé, dec cúndor óibo niki? No óibo. Añárattú eçe goríballa asé de. Eçe goríballa no. Bangladec goríballa no. No buzó? Ar tuáñra ze maincór e sólla dóriyére e bazi ín gorór, hoói no farom, ki iman mottú nái de? Naki tuáñra decitte edún maincór uore tulí di farir né yían no fari? Mottú nái de en buzó. Kiyá? Mui 75 bosór óiye ziníc yían héçe bútore 78 kembot mui de asé, Dua Falon kembor mazé rifuzi aiccíl de manúic. Yó dikkón de manúic ín, e duñra duñri goijjíl de. 91 rifuzi to dikkón de Dua Falon aiccíl modo de. Héçe dikkón de manúic ín, odo de, raitta de asé, e kule adde, e kule. Kembo fari zaito de, ossoro ín loi dekkí. No buzó? To, maincóre. Kintu Bormát giyé de, Bormát zaiyére Mong maijjé de, yían bazi ón mui no dekóm. Bormát zai Mong maijjé de, yían mui no dekóm. Mottú iman naile no tái faribó de, tuáñrattú no. No buzó? Mui zodi yíanoré biccác goróm, mottú iman zaibói de. Mor iman zaibói de. Ar honikka no zaibo. Ke edún maincór, lak lak maincór iman keéngorí mui borbad di fari. Kintu yián mui biccác, duniyai báñgileyó mor iman nái de óibo. Uggúa Mogor uggúa manúicottún 500 thiañ, 1000 thiañ hánti goijjé de yián mui no dehóm. No buzó? Cúde itará óilde Ruáingga maijjé de yián deikkóm. Bideo foror yián de suké no dekíleyó, maincóttu fúinnom, kintu sóillar defor héçe zibá maramari dil, kiyólla netalla ari neta óibolla, no buzó? Héçe yó tin zon ne sair zon moijjíl, héçe uggúa añár bái fúto aiccíl. No buzó? Itarár din zargói de Ruáingga marat. No buzó? Zero point ot maijjé de, héçe Ruáinggare maijjé de. Mattulli baijjé maijjé de, héçe Ruáinggare maijjé de. ARSA gorí bini añgó kum mariyére de, suri mari zogora diyé de, híin Ruáingga maijjé de. Mogore kessú no goré bazi ar. Itará aijja bóle hók baitté zai bóle mor iman nái de óibo. Allah billah gorí song gorí hoi farim de. Itará ARSAre dóngco goríbolla baade ar kessúlla no. E moloi, moloi, moloi iín loiyóre bom baindé diya. Madarasar moloi iín loi, iín loi dase hañzai hañzai duniyai iín agagura duñrat diya. Moloi dá ibá ya, eçé duñredde, kemmo kemmo duñredde, ina, miting goredde ina. Uggúa fua zaito no dibálla goredde. ARSAr mazé zuan óile ARSA dhoóñr óibo, guruf dhoóñr ói zaiboi goi, héndilla goredde, ar kessúlla no. Cúde itará komiti baindé de, ARSAr mazé fuain keéne yián bondó gorí faijjum. Esára baade ar kessú no de, yián forman ki hoi faro na? Aijja tin sair mac no, itará komiti bóle hoi banaiyé de. Tará honodin hoóille añárar amir sábor hotá? Ibá to añárar niducí manúic. Ibáre ke bon gorí ekké honodin hoóille? Yián forman. Zero point maijjíl de yián, yián forman. Ruáingga marar. Yiáno forman. No buzó? Ín hailla foór noni, ita aiyére abar ki cúru goijjé de? Honnúa Rezauddin na? Hotá tuillé de. Etodin no nele, ya aijja arekkán dahá zara. Ure Kepurune na, Mepurune na, Mandari na, hoçé bóle de asé, military loiyére ítara ARSA zai, military loi miyai, Mog bagi maitté aiccí. Eén hoi hóbor hotá hoóra. No buzó? Héçe felin loi gilé faribó deri ítara. Noóle baáttu nibíle zaile faribó deri. Añçi zai faribár hé rasta to taráttu nái. Hé? Yián ekkán dilo de kiyólla? Yián ekkán engeri. Kiyólla diye de hoibar na? E Ruáingga baár kula asé de, ine gom gorí fúinno hotá yián. Kiyólla diye de hoibar na? Ítara gaiye duniyaiye de asé, military re support no gorer. No buzó? Ítara military loi liyan asé bóle hoiyére de asé, ítarare de asé fosaibolla cesta gorer de. Ó mar, ken, ei ítarar ham yián bade ar kessú nái de yián, mottó hagol loiba na? Héçe hodún de asé gaa falat diya. Ki? Gaa falat diya, sainal falat de. Moloi ókkole bóle beca mehénnot gorer, zayator bonna gaa gorer, hoór, baade asé ar su. Héen gorí óile nam golai dibolla. Tuáñra honodin goille ARSA maribálla goríbo de. Goille ARSA maribálla baade. Song goraile uddúa Ruáingga maribálla baade. Mogor, Mog maribálla goríbo de no de yián. Tuáñra ze biccác no goríba, hítattú iman nái de buli mone goró goi. Buzí faijjó buli acá gorí ni, beci lamba gorí hotá hoilé lab no óibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.